Bidibili ŋɔ kana ti turi ba, limi ka bɛ bɛ zuɣu ni ba. Ka bi ti kpɛri yuli ŋɔ ka a bɛ zuɣu ni ba. A ku kama A kpee nyɛma ni. A ba gba ka bɛ gba kpee nyɛma. Wula zanima. Bɛ ti yɛn nyɛ ŋɔ bɔ. Ba maa ni a yi zaɣ kuri ŋɔ ku ka bia ŋɔ ti kpɛma ni kuri ŋɔ yuli ka a ku maagi a ni ka kuli ʒe nyɛ yeyeye la. Wula zɔri wula. Man ka chi o yun tamba nyɛ ka o ku bunda ka o chi yum ka o Hey! Mani! Wula zɔri o da bi die. Kosindu. O da bi die. Kosindu. O da bi die. Kosindu. Na o da bi die. Kosindu. Nyini. O da o da bi. Kosindu. O da bi die. Kosindu. O da bi die. Ayo taje je mba ya. E chu yi ba. Ayo bi ya ni ma ni chu yi ba bin ta. Eh! O da bi die. Ko chi yum. O da bi die. Ko chi yum. Di niŋ nyaɣisim pam ni ni boliya ŋɔ maa. N mi ka shikuru ŋɔ ni man nyɛ headmaster kpii maŋmaŋ mi ni man nyɛ shikuru ŋɔ headmaster. N mi ni zaɣ yɔ kam sunsuuni di ŋmaya gaba bili ŋɔ beni mini sunsuuni. Ka n bɔri ni n chɛ ka yi maŋmaŋ wum headmaster nim nyaɣisim kaman ti ni bɔŋɔ ni n-tatabti. Headmaster yi ti be kaman ni bɔŋɔ ni ti ti n naan yɛli ni yi maŋmaŋ yi miri biɛlifu fii ŋɔ ni yi di kpe alijana kaman ti ni bɔŋɔ ni ti ti. To di mi niŋ nyaɣisim kaman chicha ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, master ŋɔ a bi nya o ni zaya shɛm. To ŋɔ ka n Duuma naan bɔri o dabili ka o ʒiya ŋ-ŋɔ maa. M ba, m miri a daa zabiya ka n fiɛba n-wahi a shikuru bihi. Chɛli yaa m ba, yim di yɛla ni. A bi nya a puu ŋɔ maa, ma 2 million ka a deera bee ka laa? To n yɛn ŋmɛla connection ka pahiri 4 million ka a diri li bee pahi 4 million ka a diri li. A wumya? O na ŋun puli ŋɔ, a naala baani yɔri ni n-gbihirila zuɣu, man dina n-gari mi. Di daa lurimi, pumpɔŋɔ di yi pa yirim maa, a ni yibu, a polila ka n chaɣ bi yihili a gbuba. Madam, yi daa wari waa ka yɛn yɛli lan wa, wamiya, waa ŋuni yaa, a yi wari a nyam, a nyam, a yi wari waa, a nyam ka zuɣusaa niriba maa ka bɛ gba fiilira a gba yaa, ka tiŋgbani ban gba be tiŋgbani ka bɛ gba fiilira a wumya noo. Di zuɣu kaman bɛ shɛm ŋɔ maa, n daa yɛn yi deei a yɔri puuni ni chɛ ka bɛ chaŋ wuhi kaman bɛ shɛm n mi ni kaman paɣ viɛlli n-nyɛ a, ka a lahi tooi nyɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ ninvuɣ suŋ, ka dagɔrili kam yi laɣim ka a yɛn wa yi headmaster yɛn zali a sani maa bɛn vooi tiŋa a gba yaa. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ pam bɛn pahi 5 million a yɔri maa puuni ni ŋmɛ connection ti a, a mi noo eh m piri ba lila maa to laɣim kam bɔra. Kai kaman hankali lan kam yi nya a zuɣu da o dabili bɔri din bɛ ka o yi nya dabiɛm ni gbaai o kaman bɔŋɔ ti tibo kaman ŋmanila kaman bini ni kaɣisi so galli puuni kaman bi suŋ kam wuhi ma a gbaya yi ti tibo ŋɔ ni ka ti bɔri ni bi zaŋ lɛbi headmaster nima ka a gba bɛni kaman madam laasabu ka gba nyɛ headmaster a wuya di zuɣu n kpɛla yɛla ni chaŋ yi pa kahigiya ka yi baŋ kpɛmi zani a sani maa n-tali yɔŋɔ timi niriba pam zani m mi mi ni n tum ya taali pam di zuɣu n bɔri ni yi zaɣ yɔ kam zaŋ ya ʒili n-kum tima n sɔŋ ma ka n di a sani maa taba yi wumya n piriba a wumya kpaŋ maa maŋ n piriba m mi ni a yi zaŋ a nuu yɛ dabili kam hankali la nyo hali n dihi taba gba naan tooi yɛli ma la ka a mi vooi tiŋ wɔɣili ŋɔ ka bi vooi tiŋ n mi lala di zuɣu kpaŋ maa maŋ yaa ni chɛ ma maŋ maŋ ni pahi ni taai liɣiri nyaanga a wumya yo a daa wuhiri a bihi maa ka wari waa kpaŋ maa maa wama dama a mini a kpee ŋun daa wari ka a kpɛna ti booni o ka tɔra. A nyɛ laa n daa tɔri binshɛɣu maa hankali lan kam di ni pahiri nyɛvili ni alaafee. Ni pahi daaliɣiri bahi wa yaa wuli ma dee di a wuli yo pahi suɣulo. A daa chɛ ka kilaasi bihi yɔhi ma di ŋuna biɛɣu ni shikuru maa a san kana ti N sani yɛli ba yɛm maŋ ka bɛ daa yɔhi ma bɛ chɛla m piri ba chɛliya chɛla chɛla. Wa. Madam, m mira daa zabiya ka yɛn yaa gbuna maa moli ti ni ka a yɛn niŋ dini ʒiri m bi mali piɛlli yaa m piriba yim biɛla ni don paɣa bɛ ka n bɛ ʒim ŋɔ maa o hankali yaɣaya m bɔri ni n nya a sani maa ka vuugi a tabili mam maŋ maa a gbaaya ka n vuugi a tabili mam maŋ ni yɛn diri shɛli din ka a yɛn dira a wumya bee a gbuni ŋɔ maa hali hali ka n bani o bin piɛlli mam ma bi yili dahin yini a gbuni shɛŋa yi ŋɔ maa n ma bi yili n yiŋ mi zaa so bi yi a gbuni ŋɔ a kpee a gbaaya. A yi gbe paɣa. A yi gbe. Ewe ya. O eno waya mane. Luka jo. Ebe nka. Ah, bana. Ah? Ebe nka. Luka jo. Ah? Ebe kwenye jwa. Eh ne jwa. Luka jo. Dɔgɔ fina jo. Ki ah. Dɔgɔ fina jo la. Ah. Ah, sorry. Luka jo. Ega. Eh? Mana uga. Belan kani. Eh? Suma. Luka. Minuka. Mane. Ewo Dagomba to alo Luka. Dagomba to a. Ah, Luka. Ni. Oh, me ga. N mi ni n lebi ŋun naan gbubi nya n mi mi naan wumli Dagbani a ku tooi di yɛli ma bee wula di niŋmi yaa n daa yɛla ya goli kpi ni kana ti lahi deera pure water liɣiri mini Me be agameli, pure water gameli. Mi naa mali yɛlimaŋli pam gari ma jɛrilim ka n daa mala jɛrilim ka n daa mala pam ka bɛla di zuɣu n bɔri ni a zaŋ a suhu ti ti Duuma la Naawuni ni mani n bi leen deega pure water mini light maa liɣiri ku zaŋ ma a yi lahi niŋ hali a bi tooi niŋ ba pam ka bɛla zaɣ titali di zuɣu yaa n Naawuni chɛmi ka n chaŋ kpɛ yɛla ni asani maa tali n lu n yɛlimi yaa asani maa tali n lu ka n bɔrili Assemblyman. Ewe ya. Mani ti bi niri ti nyɛ ti niriba ata man ni karisibu tɔ tɔna nu dibata bana tinima ka ti yina ti bɔra manifest and the bini karisibu ayi karisibu Dagban lɔko gba bɛ zo so bɛni ŋɔ ŋmanila bi nimo mi dee zaɣ bini o gba ni paɣa ka o gba ya ti zani o dim to di ka ti yɛma ma mi ni yiŋɔ na n mi ni kama asam ma tɛ o bɔri ni a suŋ ba ka n ti a ku kana n tie pipa maa suŋ mani n bɛ zuɣusaa. One. Deka eve etɔa ɖeka. Zaɣ yini maa tɔa aka mi bɛ vɔtunu. Oh, nice. Ekɔde nana bribe kɔkpe na afi katã mi vote na. Tɔtɔtɔtɔtɔ di patali yino zaŋ ma bɔri ni a yɛli ba ali bɛ paɣa. To hali binkɔbiri zaa yi ni tooi vote pahi ma zuɣu kaman dimi. Nakɔ egave. Laa ma yɛn yaari chaŋ n chaŋ labina. Yɛn yɛmi yaari chaŋ n chaŋ labina. Ko gave mi wɔ kaba kaba na o edu face. Mi bɛ ko gave ma. Tɔ kɔ kpɛ du n chaŋ labina yaa n vote nu. Ɛwɔ sure. Sure. Mɛ ko gave de ɛnyɛ ma vote na. Ayi de paari niŋ la ko zaa su ti ma bɔri na yɛ a yino paɣa maa zaa a wuya. Za kpɛhi. Ɛsɔ. Dabisa yi paari ti ne kana ti tera yaa. Valo. Va. Ne va. Yo. Valo. Yo. Kpama ma yaa. Ala. Inshallah. Alaji. Huh? Awula. Wa sama. Nyawura. Alaji ni yɛrila la. Hey. Nyawura. Malan dali palan da. Mi dali n yuzu. A nyɛ do. Tami maa mi yi wali pa ka ti ŋmɛ n wurni wula ka ŋmɛ. Yuŋ bɛ wun taŋa o bi dai dai. Yuŋ ku paai ka nyɛ don dina. Ka biɛla nyɛ ka di nyɛ dina ni wula. N bɔra bɔri maham. Alaji. A bɔri maa. Ayi. N yi nyɛ o ni ŋmɛ kuo. Wai alaji ni yɛri la. Wala se kanda. Ŋun kuli ale. A bɔri maa ni wo ko baŋ ni dadi ti cha n'o dina bi o nya. Wai alaji ka di yɛri la la. O yɛtɔɣa bee ti bɔŋɔ. A bɔri maa tim ti tuuni. O ti shiri kuli ŋmɛ n wurim bini ŋɔ shɛm yaɣa tiɛla la yɛn nyɛ waa ŋɔ wa a baa bɔri maham o jɛri maa yaɣaya. Ige ya bi bon basan. Eh bon bi na. To. Mushe na. Na'am. Kuma le ban zan ni mutum vota sami ma ni ma tiba. Na puro na wul karsibu. Na puro ona wul agorma. Ne mi dire. Ye mare. Ni boli yo ma. Ba ya yi na ta. Ta yi ko samba ni shi ma ba na agorma ya. Ko shi ma mun mande. To tosi. To na tosi ba. To. Ye ma ni boli ba ma yi ma sami man ba to ma ni ba. E ba yi ni pa ma. Ala ye kan boli ma. Ye ma ni pachi pachi ya. Pachi pachi. Di pa zable, di mi pa shinton, di mi pa toro. Di mo di mi pa ma bi ri yina te zab tab kale, ka pi ka ti ka pi do ti so. Di mo mo ni da ma yi pa. Di pi la so ya. Pa ki pi. Do ki pi. Pa mo ye te yan do so. Di zo mbor ban ne so kam saktima. Ka ti kunnum pachi pachi ma tin na. Ka ti nan ban yin nan ban yin ne. Domin me te pun ba zabra ka de yongo. Pachi pachi ma mi kuto ka no te wete. Tilim biyar ma haka de. Eh shi mi yata na zama bin kara. Pachi pachi ma ba na kara. Eh. Duk pati me. Kai ya Ka ba karin fara kai ya To na na onje sugu. Ami. Mbona de ayela de aborma. To. O gon ma yushele. Yamar ya la yul ma bu. Wai din na. Aborma. Apurpam. Jirka fara. Wani yerde ni walda bi ta walda bi da an jirka ka walda bi da na walda bi da ku to chel yebe ye yela so ye yela bi. Aw bebe o. An yi wani maha. Kai. An wani wani maha. Da yake shi ka. Cere ne yake shi. Wai bi da wai wai bi da bi da. Wai da bi da wai bitinin wai kar kila. Ne kimi. Kallana bala. Wai shendile. Wai bi da bi da ya. Mire. Wai yarmiya. To wai biya ma. Yarmiya. Nan. Nan ba wo gbe buwar lebe. Mar wuna bashin buwar. Eh yo buwar ta. A wai nan can shi kuro. Ne jumla kibo. Ne jumla kibo no yanzu le me. An yirga. Ba nyirga. Amma le ko Ba ba nyirga. Akai le ko ne ba. Ai aborpa. Ba jira. Anya ne ko Yama. na ba shakul wama. Mai Yin yanzu da ba yin da you no come. Wamma. Duk sai Jibiya ko te yi ba kan fara. Sallah ya. Ya ya shamiya. Je ka honorable Karsimu ba ne ba ba kai gari. Ya no su do yen ye. na Ya la ya na na so. Wani wa ba ba fa bin ye kriya ba ka ye ya da ba ni zo ka ya shire. Na na so. Abor mam. Yala buru ba ya. To kam na bon na ye shede na nu shemdi. Ni nu di amadi ni ma ye to shedi so kan ba. Mbata Ne so kam ne no shamti. Wannan La kan na ye. Kai ko tuwo ke. Shi ta na ka ci dare. So kam ne no shamti. Bibi ala. Yun wama ngula. Kulan da wanda kila yawo. An bar shi tondiyan bolle me. Kulan da wanda yun wama. Ai. Na kila yawo. Ka bi goma wanda bi ta. Ami ami. Kan ya fure. Wanya wanda bi. Wanda bi ta ka bi goma kan ya fure. Ai. Ai. Kasu. Na ni ti ba o. Ami. Aha. Sannan na je su ba an yawo gargare. To kafa silmin sai so. Man wumla wale dai ya. Yi to bai ba. Ni wal da bi da. Ai man wumla wale dai dai. Duk ko ya ma. Wai kigiri kimma. Ko ki ko ki. Wai ko ko Zama mai to masu. Jama'a kusa ku can. Eh. Jama'a muna. Yi jami'a. Ya malo chana yi jami'a. O bi jan shali. Malo kulisira dal din ko kutun ka malo kulisira. Eh? O tum tali. O bu tum tali. Zungo muno chapsa tala. A bɔni nin paam o bayana. Cham ka ti chaŋ. A nya n be shɛm ŋɔ maa. A nya n be shɛm ŋɔ maa, di bɛn sɔŋ. N mini a ti o yili. Kusa mini a maa yaagi a noli ka n mini a ti o yili. A nya n be shɛm ŋɔ maa, di ku sɔŋ a. Kala di di bɛn sɔŋ ma ya, di bɛn yihi a gba. Di bɛn sɔŋ ma, di bɛn yihi a. Di bɛn sɔŋ ma, di bɛn yihi a. A nya ya ŋɔ Dagbaŋ nima shiri ku nyɛla ya. A nya ŋɔ bɛ ni booni ma Zamba Jaaki ŋɔ, a nya o ka Zamba, Zamba, Zamba Kila m-bɔŋɔ. Ŋun bɔŋɔ ŋuna Zamba, Zamba Boss gba m-bɔŋɔ maa. Zamba ka a pa yɛn niŋ ma ŋɔ maa. N ŋɔya, a na mi nya ka nir kal o liɣiri nti da fitiina. N ku kal liɣiri nti da fitiina. Ɛhi, m di m piriŋgi ma maa n-zaŋ o na ni ti zaa ti wumsi. Amaa din ti ka n nya nyɛvili daribu ŋɔ yaa, n ku lan deei nyɛvili daribu maa shee n-kuli so nti ti o ba pa nyaŋ ma m maa. O nyaŋ ma, di ŋɔ yaa, ayi, di yɛn viɛlimi ka n gbib o. Din ti bɛn be ŋ-ŋun yaa, chɛ a labis o chichi ka o chɛ ka n chɛ ka o ba baŋ ya. Pumpɔŋ di pam, man daa pun tahi o A ni lee yɛn labis o ŋɔ maa n-lee nyɛ yu saɣimbu. N daa pun tahila o kɔmpilin ti ti o ba. M pun a bi yɛn niŋ gbib bin nyaŋa. A pa yɛn labisi o ŋɔ. Zamba Jack n je tɔha. Zamba Jack la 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 n je tɔha. Chaɣ n kulisi bia maa. Ka chamiya. Chaɣ n kuliso. Ka chamiya. Dam n zuɣu tima. M pura ka n daa yɛli ti chaŋ ma ka m baaji m bɔŋɔ. Shee duŋ a daa kunna yuŋ a daa hali piɛto ka n daa zaŋ kpaɣi na ni yɛri. Cham ka ti chaŋ. Shee di nyɛ bia ni fuui jahi shɛm. Piɛto ni yɛri ka n daa kpaɣi na baaji chama. Cham. Cham ka ti wooi. Hawa, man ku mi ni baamunu ti fo ŋɔ tiŋ ti fo ŋɔ ni ku fɔhi n-do diɣidiɣi shɛm ŋɔ, di karikari mini di bahigu bi yɛn pa o la sɔɣu. Ka shɛli mi bia ŋɔ ni kpɛrina ti n yihiri ma ninsabigi shɛli ŋɔ ni duu ŋɔ ni ŋɔ, di ni chaɣ di o kpa nyuli ka o zabiri maa, nyuli ka o zabiri zamba, zamba, zamba nyini lee ku nyɛ zamba maŋmaŋa ka chɛ bɛ ni yi kanna tiri ma kɔbu bibihi ŋɔ dagɔra ŋɔ. Ŋumbɔŋɔ kana n-nyɛ Ghana shiiri dibaanu, ŋumbɔŋɔ kana n-nyɛ Ghana shiiri dibaayi, ŋumbɔŋɔ kana n-nyɛ Ghana shiiri dipia. Baamunu m bi niŋ a yɛda a yi ti kpi saɣifirila baamunu a yi ti kpi n-do duu din dii bi guri a nyiri vɔɣu ni amaa duli nyin duli n-tiɛli. Nyini ku be duu ka bɛ booni a a bahi kani. M be baa ni m-bɔra. Akushi. Naura. Alaafee. M bɛri yaa maa ni pa paai shɛm maa. Wula ka a niŋ fuma n naa? Haka wadi adi karo da Wai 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 m bɛli wai. Ayi tɛla a bi nya. Lan ʒi yuŋ kuriga ni bɛ ŋme ka bia ŋɔ yi. M bɛli o ta kuya pomina ti ku zaya ŋɔ kurigi bia ka bia ŋɔ kuli n yɛn yɛli ka o yɛmi ni kolo ni kolo nyɛma ni boli nyɛma ni bi neei ni bi niŋ bumbo ka o yɛra ka dagɔri di yɛra o yɛrimi hali ka dagɔri yino o doli dagɔri yino gba di bi zabiri m bɛla o di doli ninvuɣ so gba n ni bi chɛ ka bi yirina polo ti bɔri ka a zaŋ ni tiri ka ti vuhira. Wumma kusa. Bia ŋɔ maa kuli ni chɛ ka ni yɛli ba lala maa n bɛli to nyɛla bin kusa. Din kuli bi zabiri ma bi maari ma bia ŋɔ ku niŋ shɛli bia ŋɔ ku chaŋ lala laalaata maa kanna ka yɛn yɛli o ba di yi ŋuna hi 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 o di niŋ lala maa ka dagɔrili maa di daa shɛli daa yɛla ka di laa shije bili maa gba ŋun bi ti o yiŋ ni jilima maa ti o kpalim kɔbisi nu. O dii deeli ku nyɛ yayaya. Bia ŋɔ daa niŋya ka n lab o tapaɣa ka doo maa doo ŋɔ labi ma tapaɣa bia ŋɔ. Kusa, a bi maagi a maŋa domi ni ʒiya ŋɔ yuli la n-nyɛ ma ya ŋɔ, assembly maa n-nyɛ ma ya ŋɔ, ka irin de bibihi golibu ka n yi mi zaŋ saɣisiri di zuɣu, n ku yi mi zani n zabiri lala bini ŋɔ maa. Nyin Kusa, a gbumbili nufu ŋɔ di na nyɛ dini? A bi fɔrila nya nyɛ ŋuni? N bɛ laa n bala. Oi, to a nya n kuna yili ŋɔ, a nya n kuna yili ŋɔ maa, n yɛn yɛla mi yaa. Laa n bala. N yɛn yɛla mi ka a lu a tibili n wum ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ka nimbili ti nya a mani doo. A mini dagɔrili ni ŋmaagi a tibili n-she ta ka a ŋubi. Nyin ŋuni? A daba ala! Nyin, nyini, nyini, a daba ala! A daba ala! A daba ala! A daba ala! Eh? Oh, yoli niŋ a nyaɣisim. Ka pa ni dab shɛb bɛn gba ku bi zɔri vi. Ka bi lan vɔbiri vɔbigu. Do shɛb bɛn kuli bi zɔri vi. Paɣa m-bɔŋɔ ka a gɔndo, o na nyɛ dini? Paɣa m-bɔŋɔ, o na nyɛ dini? Ba fa taali, kuli ma. Daba ayi ŋɔ ka o baŋ o pili ti paɣaba gba ka che. O na daa baŋ maa, o na daa baŋ maa. Man daa paɣira. Yiɣisi yiɣisi, yiɣisi kpe duu, saɣi bini baa kpe duu. A nimbili n-yɛn nya. Paɣa n-nyɛ bin yɛro ka o mɔri mɔri shɛm zaya. Wai, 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 wai. Ni zaŋ o yirina ya, o ba niŋ hii, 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 man yɛli n jɛviri Zamba Jaaki. Zamba Jaaki ku yimi ya n jini yɛltɔɣa. Ŋun yɛn ni ii ni o nyɛ Zamba Jaaki ni nyɛla Zamba Kila. N bɔri mi ya. N bɛli. N bɔri mi ya. Ni yiŋ o bi ti yɛn kali bɛ maŋa. Ka o bi lan daam ŋun niŋ ayi. Man ni niŋ o lala, n bɛ yɛn chɛ o labi. N bɛ naa niŋ alibarika niŋ a ni balima paai. N ni chɛ a bi chaŋ ti sabi o yuli deei shikuru ni. Ŋɔ zaɣisi shikuru maa. Bɛ kala ni labi so shikuru. Di mini karim, o chaŋ karim ni pa shɛli din so. Tɔri tɛtɛ m-bala. Man ŋun bɔŋɔ ŋɔ ka m bia ti leei bia jɔli. Ka lahi tinim ka bɛ yɛn su, dama a saɣisirila a tab bihi di zuɣu, ka a dim ti yɛn gari lala. N shɛ alaafo ŋun pa ti niŋ ni chɛɣu bi kparo. Zopa. O ti daba ayi. Wa. Ka yaɣa yila. Nyɔŋ polo ka n yina. Kana yaŋ. Mi ni kana maa n bɔrila n piribi shee yaŋɔ ka o be. Oh, wa. Yaŋɔ ka o be. Yaŋɔ ka o be. An bi mi o ni be shɛli. Na n bi mi o ni be shɛli. Oh. Ai, din na a bi nyɛ o yin ti chaɣiri di di muɣisa maa mi. O di nyɛ gbɛbu shee ŋuna. A see a ni tooi doli ma yaŋa maa mi. N yi biɛɣu ka ti baŋ ti yɛn kpɛ N piribi shee ka n bɔra ka a yɛn chaŋ ti be ka. In the hands of Jehovah, make we marry. You know we getting. Eh? Wa. Oh yeah. Yin kpalu nɔɣu nɔli. Tin yo. Ma ŋuna. Ina ga fura tiŋ bi nyɛma. Wai biɛla voli ka nyɛla tiŋgbani ŋɔ ni. Aw me de. Wa. Aw ya. Oh. Naawuni nam ninsalinima n ŋɔ yaa ka daa paɣa n tɛhi shɛli yaa Naawuni daa kuli yɛn nam paɣa viɛli shɛba n ti ti na dunia yaɣa zuɣu maa a bɛli ni. Nyɛ maa n yɛli shɛm. A bɛli ni a suye. Ah! Ha! Nyɛma n ŋɔ yaa ni wundabili lɔɣu di yɛn chihi baŋ gbunni ka di chihira a mi baŋ o di malila mihi. Lala? Mi wula mi shɛli ti mali. Ka a yi nyaɣiri a lɔɣu n chana ka ti chihi di yɛn chihila tii maa gbuni ka di yɛn chihi wundabili n-nyɛ ka a darigi tuui tunsi gba yaa pumpɔŋ maa ni nya shɛm n suhu ku chaŋmi n ti nyaɣi palli n guli ya. Ai na yi sɔŋ ka di ti kula nyɛla. Ai a kai dende yɛla ŋun am nya. Inde. Ai o luma. Absa na zo ana lebe. Asi. N ba ka pa. Ai. O biɛni o yɛla n kani. O yɛla n kani ni la wula. N tɔg guhi ŋun yi o. Mai mo ni ko biɛri ka di lan gɔri gɔri ba. O ku yaa zaɣ nyɛma ŋuni n gbarigi yaa. Ni kom ni ka lahi yi sambani gba balli ti nyɛ di paɣisi yɛm o di ku tooi niŋ lala. Wa hikima mi ya nyima tira nyɛ paɣasara ee nachimbi ka paɣasara yili yila ka di kpɛri ma ha ni kuli nyaama bɛ ni yuli bin doo bia yiŋa n ŋmani salima n yuli bin doo bia yiŋa n ŋmani salima ŋun bori ma ka n bori o bin doo bia yiŋa n ŋmani salima. Abuya, o karan ku ʒiya ŋɔ hikima ni kuli dɔna a bin doo zuɣu wana ti yɛ paɣa kam yɛli hikima yaŋ hikima yɛma na mi dɔna hikima bin doo zuɣu ka tam paɣa kam yɛla yaŋ. N ba di saɣiya. Ti kulima. Ti kulima yo. O chaŋ deli pa jima. Oi, o chaŋ. Oh, Ikima, maraba, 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 maraba. Oh, Ikima. Oi. Ankara nim tɛwula. Oi. Oi, ami o mi. Apple mama. Eh, Luka. Abala, abala. Oi. Yikima, ti kpɛm duu. Oi. Yikima, maa bi yuui yiŋɔ. Oi, Yikima. Oh, ka kara saa tɛwula. Kusa. Kamna. Ni da ba so ya da gungo. Ni marsa ya. Yeb gumu mo, yeb gumu mo. Din marsa sha. Ah. Mazan. Ba gafa. Bɔni ka se niŋ ka duma nyɛn la. Chama cham ka ti kpɛ duu maa ni. Di bi tu ka kpɛri shinjɛm ka di mirisiri ya ŋɔ. Kai ka ti ŋɔ chaŋ. Kusa. Bia ŋɔ gɔrim ŋɔ maa yaa. Kai ka bia ŋɔ lee chaŋ lala. Kusa. Naam. Ka n kuna n vola n vola ti ji. Mada. Nna ka bɔ ka a vɔri a ba duu. Gom mali ma. Ka gom mali ka a bi dɔni tuui ka ti kpɛri a ba duu ti tuui na. To ka n ni dɔni polo maa, n ni dɔni kaman so yi ti kpɛri na ka n nyo nimpolo ni je soli ni. Ka zuŋɔ ka di zina tiri daa dee n-kpɛm kom yi lan mali ka di dɔni n-kpɛm tuui ti dɔni ni ka a lan kpe duu maa ni ka a di kpɛrili m-bala. Din niŋ ka di nyɛ nimaani ka Man yi dee ni shɛli yɛla a shɛm dundoli m-bala, maa ni. lan kpɛrili mi ka a di kpɛrili m-bala. A dee n-dɔni kom yi lan mali ka a n-kpɛm n-kpɛm tuui ti dɔni ni ka a lan kpe duu maa ni ti dɔni chɛ ka zuŋɔ zina a tariga. Shɛm ti mali buɣim. A da ʒiɛri mali na. Ka m bi da ʒiɛri mali na ka a wuntaŋ ni duri ka a ku mali buɣim. A yaa mi a tuma ka ku tum. N ti ti boli a maa din dahin shɛli. Wula ka a mi a tuma ka ku tum? Chamba. Hey! Waya! Waya! Ayo yi jiyo. Eh! Kamna, kamna. Da je ngma ta yo nya. Kamna, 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 aba. Kamna. O jai jai. N zo nya. N bɔrimi ni n taai binshɛɣu bin kpɛm. Ya. N to dam o to taai n ʒe. Hey! Aja jai. Nyaba. Chɛm ka n chɛm. Ta ya ji maa gbuna ta yuuni ta niŋ di chɛm maa. Nyaba. Aba. Chɛma ni kana ti taai binshɛɣu maa dim suɣulo chɛma chɛma. Bɔnja. Ni taai moto chɛma. Aja jai. Hey! Wow! Hey! Aja jai. Aja jai. Mbe ma da da na ma. Aja jai. Ah! Ma da jai. Ma da. Ka bi shiri buŋɔ ko a niŋla a kpee ŋɔ bin kɔp nyɛ bin bi ta. Ikima. Ikima. Naam baba. Wai. Wai. Ikima. Ka wula ka ti vu. Chaŋ vu nyaanga la. Yama. Mala ku ba ma. Ni ta la mala ni to ni. N bi chihiri la wula. A pili ya. Eh? N baba n daa doli diɛm. A kpahi bi. Ka bi zaŋ o tim. Ka bi zaŋ o tim. Ka o zaŋ tim. N ku doli daa. Baba, baba ka sa ka yɛla kuri la. Ase. Baba zana luɣi yɛn kaya zana zana. N ba niŋdi shɛŋa maa ya. Chɛ ka ŋmɛ yila na ka a wa. Ka yi wa. Di dɔɔni ka ti. Ni maa yɛ shɛli di ko yɛn niŋmi zaa. Di yɛli ma lala. Ai. Don's Clan Entertainment, baby. DJ. Ashe abuko, abemene ba Yesu arezo. Hey, mabia, ai buko biyele abemene tochitu. Hey, ozama mleja fulani, nyarma kinda, sampani kama chirgo, dentuma yalma. Toko demo manuma, kawachida. Kanyeri che kandio fila wote nyala dalibe. Hey, ashela tibo jaki, itendo okuma, mbonzalana ya. Yarbe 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 yarbe. Wera. Gole choli. Ka ye wali o ka nan pa. Ye moli ka ka nan pa. Na. Ai, paɣa maa paɣa ŋɔ poti ka pota nim biɛhigu ku lɛbigi tiŋa a wumiya to a ni daa ku kanna yili ŋɔ a zo sani ka a zo n yɛli a zo ye o ye a bɛ noma noma ka bɛ viɛnyɛlinga o di ku saɣi to a nyɛ ŋun bɔŋɔ ŋuna baamuni ŋuna ayi a yɛn baŋ ni takahi biɛni shɛm mini baamuni dooshee baamuni ŋuna a yɛn baŋ ni takahi biɛni shɛm mini o dooshee baamuni ku wali n dɔni santayi ayi to chima ko a yɛn ni ti n sibigi o ku domi santayi ka ku guhiri gosuma ka di ku nyɛ ai ma di di nyɛ loori gba dina o naan tooi dee n mali dee mali sɔŋ ŋɔ ŋuna ayi niri ku tooi biligu. O zuɣu gba man yi kuli lan kpɛna duu ka ti yiŋ ti yili baɣilingu ŋɔ ni nti kpalim mali ti la shaara n-niŋdi ka n je ni o baŋ dee bɛ o baŋ ni ŋun ka ti niŋdi dee lala shaara ŋɔ maa. Ka n di lee dee din niŋ ka a kana ŋɔ o ni ka yoma ŋɔ ma ti naan tɔɣisi ka n di lee n lee bo soya ka ŋun yi yili ŋɔ. A ku saɣi ti ma, n yɛn niŋ a la amiliya. O yi ni ʒini ka o ʒini, o ku ʒini ka o chaŋ. Ai! Because a wula ka n pirim n zuɣu n karim so yili ŋɔ. So a yɛn a bɔrila mani maa. Mani ʒiya man bɔrila di so ŋun yila yili bee ka o mi wa. Ti ni ŋuna baansi nyɛ ti ni naai yila din yɛtɔɣa ka di waɣa. A mali la binyahari. A wumya ni ʒiya ŋɔ yaa daboya n chaŋmi ti wa n-di ka bɛ ti ma paɣa ka chaŋ yaape n-ti wa n-di n yili yila ka bɛ ti ma paɣa n chaŋ gbubi n-ti yili yila n-di. Ma zabaɣisi bi mi ni ti Dagbamba ti mi zabaɣa yila. Ai, a wumya din ku paai yaape ti yaape daa zalibu dali ni daa zalibu dali ka bi booni daa maa yuli bɛ ka laa kam bɛ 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 n ti ku bin ku bɛ bɛ n ti kpahi simpa dalibila tinkan tikan tan tikan tigari kiridan ka pis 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 asintintis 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 eh a wumya kam bɛ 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 ti vaai yiɣisi zani eh. Ka diɛma kurigi n-kurigi n-kurigi ka bɛ ti ma paɣa yaape ka ti ma yaape paɣa gbuppi ka ti ma yaape paɣa yaape gbuppi Damango bɔɔlɛ so. Ai! Bɛ tibu yim ka man lan kari bɛ zaa ka n ku lan kari paɣiba maa zaa bɛ ni daa ku ti ma ba ka n kari ba. A wumya ka bɛn be n kurisi yila. Anyi bɔ dede ni kuli bani ye. Anyi bɔ dede ma ni kuli bani ye. Anyi bɔ dede ni kuli bani ye. Anyi bɔ dede ma yɛn kuli bani ye. Zabaɣa silimi ka n daa yɛn ŋɔ. Ma bi mi ni ti mi zabaɣa yila. M mi ka chiche wari bi mali ma ye. M mi ka chiche wari bi mali ma yo. Anyi ka chiche wari bi mali ma ye. M mi ka chiche wari bi mali ma wayo wate. Eh? Mi ka chinchin wari bi mali ma ye. Mi ka chinchin wari bi mali ma ye. Mi ka chi ma ne ŋmaligi mi na wala. Ba a nyiri ba dede ni kuli bani ye haba. A nyiri ba dede ni kuli bani ye haba. A nyiri ba eh. Wa na wari ka taa. Eh eh ai wa ma di wari mi ka yuuni gbuna. Eh dini su ni kuhili bani ye ŋɔ maa. Di wari mi ka yuunda. Eh to ti chɛ a nyiri ba dede ni kuli bani ye. Haba ba dede ma ni kuli bani ye. Jingo nyiri ba ŋɔ ma ni kuli bani ye wala. A nyiri ba dede ni kuli bani ye wate. A nyiri ba dede ni kuli bani ye. Eh. A nyiri ba dede ma ye kuli bani ye wate. A nyiri ba dede ni kuli bani ye wate. A nyiri ba dede ni kuli bani ye wate. A nyiri ba dede. Bingo nyiri ba ŋɔ ni kuli bani ye. A nyiri ba dede ni kuli bani ye wate. A nyiri ba dede ni kpali bani ye wate. A nyiri ba dede ni kpali bani ye. Adi bilan pa bani ye wate. Kambilan pa bani ye wate. A nyiri ba dede kambilan pa bani ye wate. Si Chineke be ye. Oh oh. Ashe lala kayuni yeah. PJ baby. Ashe lala kayuni. Ashe lala kayuni. Ashe lala kayuni. Yulambe yulambe yulambe. Ashe lala kayuni. Chai yulambe. Ashe lala kayuni. Na yulambe na yulambe. Asuyi gba kabinyo akuto jine. Eh. Nyambi ngambli vana poso ga yune yune. Dunkuyan kole bandine. Chai di mama because we dey feel. Inaje kambwaru se ami bingo borma. Bingo zo karmbai wura mambuto bara. Nita tofe satama nita wapi. Nita tofe satama nita wapi. Ashe lala kayulumbe. Ashe lala kayulumbe. Ashe lala kayulumbe. Yulumbe yulumbe yulumbe. Ashe lala kayulumbe. Yulumbe. Ashe lala kayulumbe. Kayulumbe kayulumbe. Yulumbe mu dezoya. Ooh oh oh. Sekosatuma kache kandwante Kodumagai Mbal puru sung pura lamba Dama budwa ya Ashe lalaka yulambe Ashe lalaka yulambe Ashe lalaka yulambe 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 Ashe lalaka yulambe Jai yulambe Ashe lalaka yulambe La yulambe la yulambe Karala sokani ye biu Lamboro Twamani ye nisham diofila Mama zargi Chekambo bingo she Kanema Oni poro de malaske. Yeah I swear God in fact oh Pamal delza Uncle tware me mande you value. I go make you feel neta tofe. Satama neta wa neta tofe. Satama neta wa Josh lalaka yulambe Ashe lalaka yulambe Ashe lalaka yulambe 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 Ashe lalaka yulambe Jai yulambe Ashe lalaka yulambe La yulambe la yulambe Pasal belajim sula satama Aku satama anti kuma. Ladies love Asura Satama Ashe lalaka yulambe Ashe lalaka yulambe Ladies love, ladies love, oh. Hey, ladies love, oh. Hey, yeah. Ladies love, oh. Hey, Ashe lalaka yulambe Hey, Ashe lalaka yulambe Hey, ladies love, oh. Hey, ladies love, oh. Hey, yeah. Baba yim na ni ti yɛla ni zaawuni ŋɔ ni lam nyɔŋ polo to amaa ka ti ŋmaai tiriti maa zali. Oi! Mbonza liɣiri naaya laɣaduma jaak. Oi! N ba zani maa a yɛn naa bonzali laɣiri naaya ŋun ka a zaŋ pam. Ŋun ka a zaŋ pam. Pam n ku liɣiri a ni pam. A dima zuɣu pam na n bɔŋ ŋɔ. Naawuni zuɣu a yɛlo di zuɣu Wa! A wumiya n bi chɛ a taai. Bɛ daa booni yuli ŋɔ ka n zabiri li mi. A shee din paai ma. N bi chɛ a taai. N bi chɛ a taai zuɣu n bi chɛli biɛɣu n bi chɛli yuŋ ŋɔ n bi chɛli biɛɣu biɛɣu asibaasi. Ai n ba di yɛrila. Ka yɛ wula. N gba kuli chɛ a taai ka gbubi ŋun taai. Man baaba nya ka n piri bi yidana nyɛ. Na n ba bia maa mali. Kai ya. Nyɛ na moori buɣum shɛli dabiri ma. N daa yɛla n tɔɣi n fiigim gbuni zaa wuha. Ka n ba kuli bi zɔri fi. A ku nyɛli shɛli ka a bia nya maa. Jama ka bi nya n'o ni diri o bia nyɔri maa. N'o diri o bia nyɔri. Ni naari yɛltɔɣa gba. Di zuɣu n ba ni chaŋ. A bɔri ni a je zaa ni chaŋ. Zaa. Ɛɛ zaawuni ŋɔ. N chɛ a taai. Ase n chɛ a taai. A shee yɛli ŋun daa bala ka o booi maa ka zaŋ maa n bi chɛ a taai. Di zuɣu n ba ni kpe ti mali shili. Olu, olu man bugi bugi. Olu man bugi bugi. Ai ka hin kalla ma hin. Kisin mana. Yalba. Ne yɛra ŋun ba fan mali barila ŋmanila bala ti kurugu. O ku ʒiya n-ti Yɔn chɛ a taai naa ŋun bɔhim ma. An toya. A shɛli a daa bala ka bee wasila n bi chɛ wasila baa n bi chɛ a taai maa. Biɛri ŋɔ n daa paai o. Wa! Bɔɣa bɔri kpe. M be a naari lan kana kpe. Chi ka zuŋɔ zani a laasabu miya, a ni leei ma maa kpee n-nyɛ ma. M bɔri paɣa ka o je a, ka foosi n-nyɛ li, chɛ ma m bi bɔra, ka a chɛ ma m bi bɔri ni n yɛra, a wumya? Chɛ ka zuŋɔ zani a laasi ni nya a kpee, yi ti lan nya a kpee, a ni baŋ ni shee je n-nyɛ ni chɛ ka fo ŋɔ ni be fiba hal ni ka a baŋ binshɛɣu nya. Wula? Foosi n-nyɛ li ni a bɔri paɣa, m bi bɔra, chɛ ma. Paɣa soro, ka n yɛli yɛtɔɣa ka a wum. N wumda. Labiba, zom Naawuni, a ba n-dola yuli pam, O Naawuni. Labiba, naɣ n di yurimi ni naan chɛ naɣ vuhim bi yuri ma. N di yurimi, O Naawuni. Kaman m bilifim mi ni kaman. A yi ka n kɔbili n ku tooi beni. Man na ʒi n-nyɛ paɣa kaman nyini. N dihi tabili Naawuni zuɣu salimbuɣa ka a ma daa di ka kpe ti buɣa. Labiba, ti ma chance ka m pruvi ti a kaman m bɔra. M po n-na karimba yi wuhira ni gbaarili shee je Naawuni zuɣu. A ni bi nya ma a ku tooi ʒini. Bo ka a lee ku nya n-ni ka biɛɣu neei ka a ku tooi ʒini ka ku baɣisiri gariti kpe. N ku bela duu n-ku wum din chana, n-ku wum din chana ka n yooi puuni di shili nyaŋ zaa. Bo ka a nya n-ni ka yɛn a bɔri ma? Ban ku bɔra m bɛ ni doo bom paɣa shɛm, n suhu ku gbaai ma. Yi dabba yi ʒiri yaɣiya, bala n-ti yi diɛma ni a diɛma ni amaa bihi maa ni doli ma, a zaŋ ma ti zaa ha niŋ yim bee ka lala? Labiba man naan di chaŋ ti piibu puuni yino, a bi nya, nyini n-nyɛ n taste, nyini n-nyɛ paɣa so ma ni nya ka yura. M po n nam, man daa tɛhi ni paɣa ʒii kuŋ ku n-nyɛ paɣa viɛlli bee paɣa ʒii kuŋ ku n-nyɛ paɣa so doo ni tooi li ka a kɔri kpe o ni n-niŋ naɣ a so ni tu ka a ti gaabu. Ti ma chance ka n bɔri ka a ba kaman a yura ka a wari waa. Saɣi ti ma. Naawuni bee saɣi ti ma o ni Naawuni ni wuhi ma. Man ni pun yɛli maa, karimba yi wuhira, Naawuni m bi mi ni kaman yurili ni tooi niŋ Adam bia ŋɔ Labiba. A yɛli ma maa, n wumya. A wumda? Amaa m bi ti a ti disappointment, dama a yɛtɔɣa puuni n gba zaa baŋya kaman a bɔri ma. Because a ni bi bɔri paɣa di mi ni nahim ma nahindi, ni nahim ma yuui luɣ shɛli di nyɛ a di bɔri ma binshɛɣu zuɣu ŋɔ a di chani to a ni yɛli ma Labiba. A suhu maa maaya. Labiba, di paagi a suhu. Di paaya, a yɛli ma n wumya. A bi bɔɣisiri ma mi ni n ŋmaligi. N wumya. A ku bɔri ma. N bɔra. O wooya n ma yɛlo maa ti ku deeri. N ka ti yɛn bɛ nuu la. Nyama afa zarma ti bɛ saɣali afa zarma ti bɛ saɣali ti bɛ saɣali. Nyama Nyama votibu din nyɛla suhudoo. Ti ku saɣali. Niriba nu koko ka kana vote ka ka na a ti kana koko na ma jɛra i pahirila suli a bi deei gbaŋ gba ka kuli chɛŋ ya zaŋ ya ink maa gbari bi nina Ma na bi saɣi to a na bi saɣi ka time maa tom yaɣi gba. O saɣi ni o bi saɣi ka a yaɣiya ka a yaɣiya ka maa lan bɔŋɔ ka a kanna yaɣiri be ŋɔ ka biɛɣu ni. Alo gba n vote n ku timo ka. O bɛ vote saɣi maa yaɣiya ti pun bi yuli la. Ti vote maa naagi assembly maa nim vote maa. Di zuɣu pumpɔŋɔ ti yɛn kalila gbana maa n baŋ a bɔri maa 1. A bɔri maa 2. A bɔri maa 3. A bɔri maa 4. A bɔri maa 5. A bɔri maa 6. A bɔri maa 8. A bɔri maa 9. A bɔri maa 10. A bɔri maa 11. Karisibu 1. Karisibu 2. Karisibu 7. Karisibu 8. Karisibu 9. Karisibu 11. Karisibu 12. Karisibu 13. Karisibu 14. Karisibu 15. Karisibu 21. Karisibu 22. Karisibu 32. Karisibu 33. Medere 1. Medere 2. Medere 3. Medere 291. Medere 292. Medere 293. Medere 297. Medere 298. Daafila so paɣa ŋmana ka zoyi ka a zoyi niŋ chaŋ ti paɣa ŋmana maa ka a ba baani n ŋɔ a yaa zuɣu maa ba nɛma ŋɔ zaa. Ai. Kusan daa bin nyɛla ti kpari n yaa ba giri zuɣu ka zaŋ shini a bɔbiga ka n nya ka a yɛn nihi paɣabu ni ka di paɣa gabi taba ka a taagi zaŋ kpɛhi na ka a kpɛ to yaa ti lan paya yɛltɔɣa maa n ku tooi zaŋ li shini di mali dabiɛm Naawuni zuɣu ni zaŋ li chaŋ ti wuhi di daa ni n ku tooi zaŋ yɛltɔɣa maa shini n bɛ baa mini kani yɔɣu n bɛ baa mini kani yɔɣu. Hey, nyama, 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 nyama. Ko kpɛrila dundɔŋ ni n ti ku lan kuhiri booni. Bɛ baa n deei maa. Naawuni zuɣu. Kusa kusa kola ti ni o kuma kusa n bɛ baa mini a bi kpaŋ a maŋa n yi zam kusa bi kuma ka na bi paagi. To ka n waya kusa ni kuwa kusa ni kuwa. Lala maa ka o daa di ka n je ni dee yɛligu yɛligu maa ka n zaŋ o na ti tim jeli ka chɛ wula ka n yɛn n bɛ baa mini kusa yɛla maa ni paai shɛm maa yaa naɣila a sɔŋ mi a bi sɔŋ. Ka yaɣani yaɣani ku a bi nyi daa ku pɔbisa tɔ o pɔbigi yaa n daa nyɛla o pɔbi ka o ba suu o ti kpara n ti nyɛ o ti kpara o ba giri zuɣu zuŋɔ zaa ŋɔ maa n yi daa paani ka kusa ka o yili o ba duu na n kpɛ ka pɛti ŋɔ ti kpara o ba giri zuɣu n bɛ ba Naawuni zuɣu ka n yɛla maa o ba giri zuɣu ka a bi nya ni kana zaa ŋun Ka a bɔhi o. A bi nya nyɔŋ ni sabigiri ka n kana n bɛ ba ti chaŋ ka a ti ʒi o ti chaŋ ka a ti ʒi o ka kpala o jɛla maa bi jɛla maa mali dabiɛm. Ka ŋmani n nyɛ bia ti kpari mini dee bia o daa lee paɣala paɣaba ka bɔbigu maa doli kpee. To bɔbigu ŋɔ ni tooi ni o daa paɣala paɣaba ka di doli kpee ka ti kpara la mi ni pa giri ŋɔ zuɣu ŋɔ ka peto gba ti paya To zaa. baa mi ŋɔ chaŋ ka. Ku zaŋ zali ka ti chaŋ ha. Zaŋ. Kusa. Kusa. Why? Where? Aberdeen. O peto n-bala. Peto ŋɔ o peto n-bala. Ka wula n-bala nyɛ yɛltɔɣa. Ma ku puu ko ma ʒi. Ai, n pula ma ka buwa. Ni ma pula ma ka buwa. Kusa. Na. Aka puwa. Awanga. Bɔɣa ʒe liri ha ka n sumanu. Chaŋ ti zaŋ tam. Pirigi chichini maa shiri ŋɔ. Man ka puwa ma. Ka bo niŋ ka che ka puli ŋɔ kana ti paai ŋɔ. Eh, aka puwa. Man ka puwa. Ti chama shiri. Zaŋ ka chɛ ti so a jinjam yina ka ti chana. Abba, nyim ti dɔɣiri kuro, nyim ti dɔɣiri kuro shiri ku ʒe hali ka ti nyɛma biɛha. Nyɛma shɛli ni niŋ yɛli shɛm. Niŋ yɔ yɔma ha jina ka ti chana. M biɛli ba, m biɛli ba. O kani ma ni. Vooti maa ni chaŋ na shɛm maa. Wula ka di kana la? Di ku tooi niŋ ka a bi di bini maa. Wummiya, di nyɛla campaign gili niŋ. N gili niŋ campaign. Abba. Fɔŋ kam niŋ campaign. Di zuɣu man ni lihiri shɛm, man lihiri kadama di shiriku ka bɛ zaŋ pahi bini maa puuni. Jɛlinsi yaa. Jɛlinsi ni faai ya. Biɛri n wumba pam. Shɛma, shɛma, shɛma. Ka ti ka ti bɔri di di sa di nyɛ zan shɛm. Mba, mba, mba chɛla. Damdima, damdima, damdima. Mba na n diri suli. Ani, san tooni. Mba n tum taali, mba na n diri suli. Wula alaafee. Mba na, biɛri ni chaɣa n nya. Wa. Biɛri ni chaɣa n nya. Mba ku nyɛ bia ŋɔ daa ku be n sani. Aba, ka o tibili mi ŋɔ ka yɛn chaɣa labisi o na ti ti o ba ma dee n daa ku sɔŋ ni tɔ. O maŋ ka n kana asima ti lee n yɛli ma ni o daa nyɛla kusa ti kparili o ba garo ni ka zaŋ li shili o je ni so wumli ka o bo o ka o che zuŋɔ ka o nya o piɛto o ba garo zuɣu. M ba kana kana ti lee yɛli ma, Mɛ a, ti chaŋ kaman lee ti buhi o. Ni ka o bo o ka o chihi, mɛ ti chaŋ ka n ti buhi o nya daliri shɛli din chɛ ka o piɛto o ba garo zuɣu. M ba, ma ni ku kpɛna ti ku nya. A yi chani kanna, ma ni ku kana ti ku nya. Man kpɛm na yi ni ku nya kusambiɛla, m ba bi nya puu ka o mali ʒiɛm. Kaman yɛliya. Kaman ya bia ŋɔ maa puu ka o mali maa, ka lahi ni ka pua mali ya pua. O mali ai ka bia ŋɔ ŋme m-paai ni ŋun ka pua bee di pali taali ti paai ma ashibiti. M ba ashibiti ni ka ti yina maa. Ashibiti ni? M ba ka dɔkta paɣa maa yɛli ni shiri anahi ka bia ŋɔ ŋme m-paai ka dɔkta paɣa maa bo o yaa. Bɛ ni lee yɛri ka a ni ka daa ʒiri ka ŋmara, a manim nina yi zom, ka daa man zom, m ma mi chaŋ shikuru. A bɔri ni a wuni n-ʒini tuma bee? Ka ti bɔhi bia ŋɔ hal ti paai ni ka ŋun na ku furi zali di ŋmɛbu ka n nya o maa ni ŋun ka pua. Ni kana ka a be kpe maa, di niŋ ma nyaɣisim pam ka a lee bɔh o tim. A nya ni nyɛ shɛm yaa? A nya bia ŋɔ maa, o noli bi su o. Yi ku dol o, ti yɛn ŋmala ʒiri pa ninvuɣ maŋa. N jɛliya, n ŋmani ʒiri pa ninvuɣ maŋa la wula? A ku tooi nyɛ ninvuɣ maŋa ka di ŋmani pa, di ku tooi kana la. Suŋɔ be ŋɔ mi. N baŋya maa maa ni. A ya bɔra ni ŋun ti a pua. Ya ŋun ti a pua. Ŋmani maa. Ni ŋmani maa. Ŋun ye. M ba ʒini ma, m biɛri ʒini ma. Nyama. M ba naa n-deei so. Nyini. A ba kuya ni bɛ bi niŋ ŋɔ, a ŋma ʒini pa ni. A ba kuya ni bɛ bi niŋ ŋɔ, a ŋma ʒini pa ni ninvuɣ maŋa. A bi yaag a ni tɔɣisi yɛtɔɣa ŋɔ, bɛ nyam li na. N waya, m ba, vootiri shɛli din vooti kam bi deei m bi di ŋɔ maa, n zuɣu kpa kuya pam. N zuɣu kpa kuya ni yɛla m-paai ŋɔ na. Ma ŋɔ lee nyɛ Di ŋɔ na, di ŋɔ na wai. Ŋɔ lee nyɛ suɣukurinsi. Zuɣu kpa bia ni ŋɔ, ʒinimi ka ti leei ti baŋ yɛla ŋɔ shɛli polo ka a naan deei. Eh, ŋuni! Ai, awuya. Kusa, m ba ni ŋun zaŋ a ti ma. Dama ni bɔ. Eh? Ya bɔ. Eh, kuŋɔ, kuŋɔ. A jɛri m ba na ku nini ka nyin ʒini maa wula. Eh? Apa shɛli n ba naan dini so apa shɛli halli maa ku mali shee balima halli maa ku mali shee balima kusa kusa to a bi lee bi zɔri ka lee bi zɔri a ma bi zɔri a yili to ni lee zɔri a ba ka tɔɣisi Naawuni zuɣu o ni dɔɣi a la zuɣu. Nyɛ baba. Ŋuni Musa. Yamba, ma bi na ka koma ka ma bi mi la din yɛla maa. Why? Why? Musa. Mama. Oi, yɛltɔɣa ŋɔ di yɛn nyɛ jɛlimaŋli. Ma ni kuli lan yaɣa dama m mina ti ku m mini dɔɣiri ku tooi laɣim di yi nyɛla jɛlimaŋli n shiri nyɛli ma ni kuli n yaɣa. Takahi maa di galisiya yaɣa pam. Takahi maa yaɣa ma na ʒini yaɣa. Biɛli! Oi! Tata wasili ka n dɔɣim ŋɔ wallahi. Kusa! Kusa! Yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Oi! Oi! Dagbaŋnima, duniyanima, o di mɔrina, o daa bi daa.